Tunin bang gual lungkham in, beidong in, genthei haksa thuak leu hinle, i ko kit thei ding um talo hina ah, haksatna mun leh lungkhamna mun leh musitna mun taisan, i chapa Pau jal in lopina Pathian i vak pe kit ahi. Zia haksatna thuak talo ding ahi. Nu leh pa ngai a umna mun thuak talo ding, gual leh pai ngai ah umna munte thuak ta pua'n tin, mêlma nei ta pua'n tin, zia tak mun chu nang leh kei'n i zot ding ahi zing lai in, a puak dan thiam dingin Pathian in phatthei ei chan kit hen lang. I chotkhâkna mun hi vangsiatna mun ahi zing lai in, Pathian in vangsiatna mun ding ah ei koisak hi, a mite â ding ah masang ah phattheina mun ding ah a na koi nop ziak ahi. Ziaziakchun tunin le i masang un Pathian in phatthei ei chan ding ahi ti kha he zing kum in, haksatna tuak ka pute insung masang ah, i masang un Pathian in a phattheina mun ei na bawlpiak le ti leh ka deina ka puang kit hen lang. Ka Pau ka Pathian uh, zia leiset Setan gam, ka noplona mun mun uh chiana ding leh ka dulo lo nena ding mun, haksatna leh gentheina, lungkham beidonna, kitha kimatna gam hin Setan in a thu thun ei pui ta maleh le, zia khêl ah Setan thaneina khêl a, nangma gam siam nuam ka nei jal un lopina sâng tak nangma ka hung pia hi e. Tun le i maban ding hi bang gual ahi ti he pua. Zia insung bep in puak in a ti thei le pua. I khawvel i hun nundante haw hung chia zel in, kei chung in le hung tung thei ti hi ka ngaituana um a. Kei chung in tung kei pua'n a ti ngam ding pakhat cha le um pua hi le le tuni hin i kipuaknatpi ma ma, i kisûnpi ma ma a. Tuni hin i chapa Pau hi dam in hung suak ta hen la, a mêl kimu kit a ti hi i nop dan uh ahi. Ziang ta le le, eu program le hi talo. Tuni hin ka ngaituana chun Setan nasep ahi ti hi ka ngaituana ma um a. Khristiante hin i do ding uh Pathian in ei piak ahi ziakin, tuni hin Pathian in kinga mai leu hen ti hi i gen thei sim hi mai bang khan i gen ve thei ding um pua. Tu le i sakhi thang a puak veng vung a, bang gual in um diam ti he pua. A chun tuni hin i chapa Pau chu a luang i kiang ua hi lum ah um hi hen le, chu chu i thau le muang deu intin, i lungthim u le chawldam deu intin, ahinla i ngaituana um thil tam tak pi um intin, kei le ka tam tak. Tu'hin le ka naupa Hanglalmuan, nangman lei lâkpiak ta, keu a nung a umte haw hi, a unau, nu a pa khua leh tite haw zosia lungkham leh beidong in ka um u. Ahi, Johan bung 14 chang 27 ka et u chun, thamuanna ka nusia piak la hiu, khawvel in a piak bangin ka piak ahi puai. Keima thamuanna ka piak chu nei ti ahi bawk a. Zan khawvak i mi pa guk keu e. Zei chu zan khawvak hilo hung tho. Khua le hung bak kit got a. Nêk thei hawl. Vaithum 100 man, puri 300 man ka. Keu in lam le full ke. Nung a khu le a ma. Tuni na nute, a pate haw gil a ga malsawmna la piak masa pen ahi ti hi. Nasa diak i nau ti hi ka mu a, keimau na thok khial mai mau na thuk i nau. Zia lai tak ah chun le ken kipâkna, henêm theina, Lalpa panpi theina ka nei pua ahi. Ziak a chun nangma'n thok nêm theinate, Lalpa thamuanna thakte pia la, thagau a thuam a panpi dingin la panpina ka hun dot piak uh ahi. Tina i tuak phat ahileh haksatna i ti pen hi, zia pen hi a khawk se pen, mihing i chan sung ah i la tuak dingte lak a tawpna pen chu a la hi tâk ziak ahin, haksa ma ma a la hi. Midangte a chan phat u le, bang hem, mitin hin i ngaidan ahin, bang hem, thi di mawng in kikoi dan a um a. Ahinla, a changtute hin kei chan i châng diak hileh kilawm in ti in ngaidan um thei gel gel ahi. Zingkâl dinmun chu hi ziakin, a changtute i la chang khâk phat ahile, kei chan khêl ah na hi um pua'n a ti in, mitin in i lungthim in i la ngaitua sek ahi. Ahinla zia chu mi zosia'n i la chan ding a la hi ziakin, zia chu pumpel lo ding ihi. Ziaziak a chun thokdan thiamte haw hi i kizil poimaw ka sa ahinla, i chung a hung tun phat leh chu a genthaw mai mai ahiloleh ngaitua mai mai hin, hung nêm zing leh hung bei zing thei a la hilo ziak ahin, zia pen hi thok hak ma ma hi ti hi ngaituana um a. Ziak a chun, khua leh vengte, insak inthangte haw, tarik 30 ni a kipat a khan, mithi nei ti gual deu dan in, a la kisûn zing ahi, a la thi ma pat khan. Ahileh, kuama sap in le lei la sûnpi chiat u, ahileh, ama dinmun kha, bang gual dinmun hem ti kha kan chian theilo, hechian theilo khat hin a la ki um zing a, a thi ma ngei inle, ahileh khua leh vengte haw le, insak inthangte haw le lunglawng ma ma ding ginchâk a um a, tuni tiang chan pha hin a chanchin hi kichian tak mai gen thei ding hi kuama hin a he ki um lo a la hi ziakin, ziak a hin buai um ma ma ing a, a hung mat ua kipat a hin, a hung matdaw ua kipat a hin, bang hem lunglau thawnna, zia gual dinmun haw hi, i pu i pa khang a le i la sît khâk lo a la hi. Zia ti gual hi i vak sît khâk phut zing ahileh, lungthim hi a na ma ma ing a, ahinla, bawl thei bangma le kinei diak lo, ti kha a ngai ngai thâk thaw mai kha ahi zing a, i maban ding le bang gual a bawl a, bang gual a sai ding a hem ti hile, kigel theilo in, police khut ahiloleh, mi tawh kina, mi tawh kisual zing le a la kibawl ngailo chi a la kihi. Ahileh zia na kawng ah chu, policete khut ah mat a vak um ding pen hi lungthim hi a sâng ma ma ing a, zia dinmun a hin, bang gual ah khawsak ding ka hem ti hile gen ding a um pua, a hak ma ma ing a. Zia dinmun ah chun, khawsung ah, insak inthangte haw in le la ngaidan u chu, a in in um hen lang, hileh ti hi ngaidan um mai thei din ka gingcha, tamtak ngaidan in le, zia kha um thei thil le a la hi bawk a. A ziak chu, keima vak ngaidan ah khan, a umnau hi tawh keu umna hi a la kikâk ziak a khan, a hun a hun a kha, kideltua lum let leh, va kivaisaipi lum let kha haksa hi ziak khan, keu kha, tak lam ah khun a tam zaw ti leng, keu unau hi pawsal panga ka hi ua, zia chu zia tak lam ngawn ah khun chêng ka hi ua, Kashmir veng ngawn ah khun. Ahileh zia tak ah hi ka hung nai nai zing sek ding pen uh kha, i kawmtuana haksat tawh thil pai a la hilo ziak a khan, amau hi ka la tawh thei hi ti kha, khawsung hausa leh insak inthangte haw'n, lei la hetpi ua, lei la hetthiam ding in ka vak don a. Ziak chu nau le mithi nei hi zik tho ahi vang ah, a chutpi ding ahiloleh a umpi ding, bangma a sukna ding ti dan le, hetheilo ding dinmun la hiu ti chu ka he tho a. Ahileh le, a vai kha, a thu kha, ngaitua tua ding kha um ahi ziakin a bangma va um thei bêk lo le le, kihettua zing kha poimaw ahi ziak khan lam khun, ka va umpi uh ahi. Zia na kawng in le kisuanlana lian tak chu ka nei ahile, hile le, a lo theilo khat in insung, khawvel gam ah um hi ziakin a vaisai leh, a ngaitua ding kha, zia lam ngawn ah khu a la hi ziak a khan, a lam khun ka la tawh thei hi ti kha, khawsung hausa leh, veng sung nu leh pate haw zosia kiang ah, a thil umdan chu ka va hetsakna ka hung puan ahi hen lang. Kuang be be min a kimang nailo le tam i ti kha la. Me tam le min nai lo. Lo chami a dawm ta na hi. Me thuk. Zian thuk. E mal chu me thuk. Dal me.